Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Sukhāya vedanīyā sampayuttā dhammā, dukkhāya vedanīyā sampayuttā dhammā, adukkhamasukhāya vedanīyā sampayuttā dhammā, vipākadhammā, vipākadhammadhammā, nevavipākanavipākadhammadhammā, upādinnupādāniyā dhammā, anupādinnupādāniyā dhammā, anupādinnapādāniyā dhammā, saṅkharathasaṅkhilesikā dhammā, asaṅkharathasaṅkhilesikā dhammā, asaṅkharatthasaṅkhilesikā dhammā, savitakkasavicārā dhammā, avitakkavicāramattā dhammā, avitakkavicārā dhammā, pītisahagatā dhammā, sukhasahagatā dhammā, upekkhāsahagatā dhammā, dassanena pahātabbā dhammā, bhāvanāya pahātabbā dhammā, nevadassanena bhāvanāya pahātabbā dhammā, dassanena pahātabbahetukā dhammā, bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā, nevadassanena na bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā, ācayagāmino dhammā, apacayagāmino dhammā, nevācayagāmino neppacayagāmino dhammā, sekkhā dhammā, asekkhā dhammā, nevasekkhā nāsekkhā dhammā, parattā dhammā, mahaggatā dhammā, appamāṇā dhammā, parattārammaṇā dhammā, mahaggatārammaṇā dhammā, appamāṇārammaṇā dhammā, hīnā dhammā, majjhimā dhammā, paṇītā dhammā, majjhantaniyatā dhammā, sammattaniyatā dhammā, aniyatā dhammā, maggārammaṇā dhammā, maggahetukā dhammā, maggādhipatino dhammā, uppannā dhammā, anuppannā dhammā, uppādino dhammā, atītā dhammā, anāgatā dhammā, paccuppannā dhammā, atītārammaṇā dhammā, anāgatārammaṇā dhammā, paccuppannārammaṇā dhammā, ajjhattā dhammā, bahiddhā dhammā, ajjhattabahiddhā dhammā, ajjhattārammaṇā dhammā, bahiddhārammaṇā dhammā, ajjhattabahiddhārammaṇā dhammā, sanidassanasappaṭighā dhammā, anidassanasappaṭighā dhammā, anidassanāppaṭighā dhammā, byavisattikakammatikā dhammasaṅgaṇapakkaraṇaṃ nāmasamatthaṃ. Tadanantaraṃ vibhāgapakaraṇaṃ nāmetaṃ. Pañcakkhandhā: rūpakkhandho, vedanākkhandho, saññākkhandho, saṅkhārakkhandho, viññāṇakkhandho. Tattha katamo rūpakkhandho? Yaṃ kiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre santike vā tadekajjhaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhapetvā, ayaṃ vuccati rūpakkhandho. Katamo vedanākkhandho? Yā kāci vedanā atītānāgatapaccuppanna ajjhattā vā bahiddhā vā oḷārikā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre santike vivattati. Keccaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhapetvā ayaṃ vuccati vedanā. Saññā khandho yā kāci saññā atītānāgatapaccuppanna ajjhattā vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā paṇītā vā yā dūre santike vivattati. Keccaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhapetvā ayaṃ vuccati saññā khandho. Tattha katamo saṅkhārakhandho? Ye keci saṅkhārā atītānāgatapaccuppanna ajjhattā vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā paṇītā vā yā dūre santike vivattati. Keccaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhapetvā ayaṃ vuccati saṅkhārakhandho. Tattha katamo viññāṇakhandho? Yaṃ kiñci viññāṇaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre santike vivattati. Keccaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhapetvā ayaṃ vuccati viññāṇakhandho. Ayaṃ khandhavibhaṅgo vibhattaṃ vibhaṅgappakaraṇaṃ nāmasamatthaṃ. Tadanantaraṃ dhetukathāpakaraṇaṃ nāmetaṃ saṅgaho asaṅgaho saṅgahitena asaṅgahitaṃ asaṅgahitena saṅgahitaṃ saṅgahitena saṅgahitaṃ asaṅgahitena asaṅgahitaṃ sampayogo vippayogo sampayuttena vippayuttaṃ vippayuttena sampayuttaṃ sampayuttena sampayuttaṃ vippayuttena vippayuttaṃ saṅgahitena sampayuttaṃ vippayuttaṃ sampayuttena saṅgahitaṃ asaṅgahitena sampayuttaṃ vippayuttaṃ vippayuttena saṅgahitaṃ asaṅgahitanti pañcakkhandhā dvādasāyatanāni aṭṭha cattāri saccāni byavisatanti yāni paṭiccasamuppādo cattārasapaṭṭhānā cattāro sammappadhāne cattāro adhipatā cattāri jhānāni catasso appamaññāyo pañcanti yāni pañca balāni satta bojjhaṅgā ariyo aṭṭhaṅgiko maggo phassa saññā cetanā cittaṃ adhimokkho manasikāro tayhi saṅgaho tayhi asaṅgaho catūhi sampayogo catūhi vippayogo sabhāgo sabbepī dhammasaṅgaṇa dhetukathāyamātikā nayamātikāti pañca vibhattaṃ dhetukathāpakaraṇaṃ nāmasamatthaṃ. Tadanantaraṃ puggalapaññattipakaraṇaṃ nāmesā khandhapaññatti āyatanapaññatti dhetuppaññatti saccapaññatti indriyapaññatti puggalapaññattīti. Kittāvatā khandhānaṃ khandhapaññatti? Yāvatappaccā khandhā rūpakhandho vedanākhandho saññākhandho saṅkhārakhandho viññāṇakhandho. Ettāvatā khandhānaṃ khandhapaññatti. Kittāvatā āyatanānaṃ āyatanapaññatti? Yāvatā dvādasāyatanāni cakkhvāyatanaṃ rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ gandhāyatanaṃ jivhāyatanaṃ rasāyatanaṃ kāyāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manāyatanaṃ dhammāyatanaṃ. Ettāvatā āyatanānaṃ āyatanapaññatti. Kittāvatā dhetūnaṃ dhetuppaññatti? Yāvatā aṭṭhārasa dhetayo cakkhudhetu rūpadhetu cakkhuviññāṇadhetu saddadhetu saddadhetu Sotavaññāṇatthe dukkhānatthe dukkhānatthe dukkhānavaññāṇatthe jivhātthe rasatthete jivhāvaññāṇatthe kāyatthe phoṭṭhabbatthe kāyavaññāṇatthe manotthe dhammatthe manovaññāṇatthe. Ettāvatā dhetūnaṃ dhetūpaññatti katavatā saccānaṃ saccapaññatti yāvatā cattāri saccāni dukkhasaccaṃ samudayasaccaṃ nirodhasaccaṃ maggasaccaṃ. Ettāvatā saccānaṃ saccapaññatti katavatā indriyānaṃ indriyapaññatti yāvatā pivisaṭṭhindriyāni ca cakkhundriyaṃ sotindriyaṃ ghānindriyaṃ jivhāndriyaṃ kāyindriyaṃ manindriyaṃ atthindriyaṃ purisindriyaṃ jīvitindriyaṃ sukhindriyaṃ dukkhindriyaṃ somanassindriyaṃ domanasindriyaṃ upekkhindriyaṃ sandhindriyaṃ viriyindriyaṃ satindriyaṃ samādhindriyaṃ paññindriyaṃ samattindriyaṃ aññindriyaṃ aññātāvindriyaṃ. Ettāvatā indriyānaṃ indriyapaññatti katavatā puggalānaṃ puggalapaññatti. Samayavimutto samayavimutto kuppadhammo akuppadhammo parihānadhammo aparihānadhammo cetanābhabbo anurakkhanābhabbo pothujjano gotrabhupayo parato appayo parato bhabbegāmino abhabbegāmino niyato aniyato paṭipannako phale ṭhito sammiñjesi ṭhitikappesi ariyo anariyo sekkho asekkho nevasekkho nissekkho tevijjho jalabhiñño sammāsambuddho paccekabuddho upato bhikkhave vimutto paññāvimutto saddhā vimutto dhammānusārī saddhānusārī saddhakkhātuṃ paramo kallaṃ kallā ekabījī sakadāgāmī anāgāmī antarāparinibbāyī upahāyaparinibbāyī asaṅkhāraparinibbāyī sasaṅkhāraparinibbāyī uddhaṃ soto akaniṭṭhagāmī sotāpanno sotāpattiphalassa sacchikiriyāya paṭipanno sakadāgāmī sakadāgāmiphalassa sacchikiriyāya paṭipanno anāgāmī anāgāmiphalassa sacchikiriyāya paṭipanno arahā arahattaphalassa sacchikiriyāya paṭipannāti. Ayaṃ khandhapaññāta saccavidhena vibhūtaṃ puggalapaññātappakaraṇaṃ nāmasammataṃ. Tadanantaraṃ kathāvatthuppakaraṇaṃ nimittaṃ puggalo aparapaṭisacchikataparamatthānīti āmantā. Yo sacchikato paramatto tato so puggalo aparapaṭisacchikataparamatthānīti na hevaṃ vattabbe ajānīhi niggahaṃ. Hañca puggalo paṭisacchikataparamattena tena vata re vattabbe yo sacchikato paramattho tato so puggalo aparapaṭisacchikataparamatthenīti. Yaṃ tattha vadesi vattabbe kho puggalo aparapaṭisacchikataparamatthenā no ca vattabbe yo sacchikato paramattho tato so puggalo aparapaṭisacchikataparamatthenīti micchā. No ce pana vattabbe yo sacchikato paramattho tato so puggalo aparapaṭisacchikataparamatthenīti no vata re vattabbe puggalo aparapaṭisacchikataparamatthenīti. Yaṃ tattha vadesi vattabbe kho puggalo aparapaṭisacchikataparamatthenā no ca vattabbe yo sacchikato paramattho tato so puggalo aparapaṭisacchikataparamatthenīti micchā. Anulomapacchikaṃ sakavāti pañca sata satāni paravāti pañca sata satānīti satasahassaṃ samādhunatvā kathāvatthuppakaraṇaṃ nāmasammataṃ. Tadanantaraṃ yamakappakaraṇaṃ nimittaṃ ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlā ye va pana kusalamūlā sabbe te dhammā kusalā ye keci sabbe te kusalamūlena ekamūlā ye va pana kusalamūlena ekamūlā sabbe te dhammā kusalā ye keci kusalamūlena ekamūlā dhammā Sampette kusalamūlena aññamaññamūle, ye viya pana kusalamūlena aññamaññamūle, sabbe te dhamme kusalā, ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlamūle, ye viya pana kusalamūlamūle, sabbe te dhamme kusalā, ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlena ekamūlamūle, ye viya kusalamūlena ekamūlamūle, sabbe te dhamme kusalā, ye keci kusalamūlena ekamūlamūle dhammā, sabbe te kusalamūlena aññamaññamūlamūle, ye viya kusalamūlena aññamaññamūlamūle, sabbe te dhamme kusalā, ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlakā, ye viya pana kusalamūlakā, sabbe te dhamme kusalā, ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlena ekamūlakā, ye viya pana kusalamūlena ekamūlakā, sabbe te dhamme kusalā, ye keci kusalamūlena ekamūlakā dhammā, sabbe te kusalamūlena aññamaññamūlakā, ye viya pana kusalamūlena aññamaññamūlakā, sabbe te dhamme kusalā, ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlamūlakā, ye viya pana kusalamūlamūlakā, sabbe te dhamme kusalā, ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlena ekamūlamūlakā, ye viya pana kusalamūlena ekamūlamūlakā, sabbe te dhamme kusalā, ye keci kusalamūlena ekamūlamūlakā dhammā, sabbe te kusalamūlena aññamaññamūlamūlakā, ye viya pana kusalamūlena aññamaññamūlamūlakā, sabbe te dhamme kusalā. Timūlaṃ hetunidānañca sambhavo pabhave na ca samuṭṭhānāhārārammaṇapaccayā samudayena jātimūlayamakkhatītā sa yamakakhapaṭimaṇḍitaṃ yamakakhapakkaraṇaṃ niyāmasammataṃ. Tadanantaraṃ mahāpadhānapakaraṇaṃ nimittaṃ hetupaccayo ārammaṇapaccayo adhipatipaccayo anantarapaccayo samanantarapaccayo sahajātapaccayo aññamaññapaccayo nissayapaccayo upanissayapaccayo purejātapaccayo pacchājātapaccayo āsevanapaccayo kammapaccayo vipākapaccayo āhārapaccayo indriyapaccayo maggapaccayo sampayuttapaccayo vippayuttapaccayo atthapaccayo natthapaccayo vigatapaccayo avigatapaccayo. Tikañca padhānavaraṃ duppattikañceva tigatikañca tigatikañceva duggatikañca ca anulomamhi niyesu gambhīre. Tikañca padhānavaraṃ duggatikañceva duggatikañca duggatikañceva duggatikañca ca paccanīyamhi niyesu gambhīre. Tikañca padhānavaraṃ duggattamaṃ duggatikañceva tigatikañca tigatikañceva duggatikañca paccanīyamhi niyesu gambhīre. Tikañca padhānavaraṃ duggattamaṃ duggatikañceva tigatikañca tigatikañceva duggatikañca ca paccanīyānulomamhi niyesu gambhīre. Catuvīsatipaccayavasena ayaṃ samantāpadhānapakaraṇaṃ vaṇṇanena ṭhitā. Tirokate satiṭṭhanti sandhisaṅkhātikesu ca dverabhiyāsatiṭṭhanti āgantvāna sakaṃ gharaṃ pahūte annapānamhi gaccha bhoje upaṭṭhite. Sattānaṃ kammapaccayā evaṃ tiṭṭhanti ñātīnaṃ ye honti anukappakā sajaṃ panidaṃ kālena kappiyaṃ pānabhojanaṃ idaṃ vo ñātīnaṃ hontu sukhitā hontu ñātayo. Āgantvā ñātipitā samāgatā pahūte annapānamhi sakkaccaṃ anumodare ciraṃ jīvantu no ñātī yesaṃ hontu labhema se. Amhākañca katā pūjā pāṇahitātikase adhigūrakkhe dhanavijjati vaṇijje tādisenā dhīraññe na kāyākayaṃ ito dinnena ye pento petā kālagatā tahaṃ unnati. yathā nānaṃ pavattati, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Adāsi me akāsi me ñātimatā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Nihirannaṃ visākā va yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Pakanti. Yadihe ne kato dāne kāyato ca ratena vā, iminā puññatejena tumhā dānā pamuñcantu. Yadi devapare rāme vimāne ratanasobhite, iminā puññatejena bhiyyo bhiyyo pavattite, evaṃ mahaddiyā puññasampattiyo tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā. Katapuññatā sukhāvipākā puññānaṃ adhipāyo samijjhanti gabbhañca pariyosāne. Citayūpī janasahassehi pūraṇaṃ varabhojanaṃ tatiya parimāṇānaṃ ekapattappi nilake buddho pāṭisāre patto caññe aggasāvakā pattapūrānubhāvena mātā pitā pamuñcare.